Dèní dvdvm jv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 11 tut 24 ciq kèní 28 ciq vdòng taq kèní íe. Mvmv́ng svng nø vsvng gúng kèní kàngshìvm mèpvng tiq mvvl rvgaqǿ dv̀m nø dvná láò we lá mvlún lúngà kvt ngà nø ngà búng rv́ngà we chø̀m svng vtávngà mè wae. Ang tuq ráì kvt chø̀m nø dvshérshaq dvcøpshaq í we svng angí yv̀ng bøà. Wekvt ang vtávngvm nø ang mvdv̀mø té mvgvm we cv́ng dvgá shvngøt lòng shø̀lvtnà nø werì shvngbe gong nø weyv́ngø v̄lv̄me. Wekvt vsvng wegǿ mèpvng v̄l long we laqyà nø vsvng mvdv̀mø té mvgvm we íá mè v̄lòe. Angí kàyarì shø̀nò làngí vsvng luksuk dvhø̀ kèní svmaré tiqmè nø cèrwà vkiq sórí ang svng nà èrí nø nà svng nòngdè cøq yv̀ngì we svmaré mè nø ìshøt ìgvn v̄le a lòe. Yesuí í we gvray mòngkà táò nø cv̀n vsvngrì té ìshøt ìgvn v̄le a lòe. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.